Horas mari kita saluhut na adorang so ubeki sa hatani debata hita martang yang mahita. Pupuji huwa sangap hami mahole Tuhan Jehovah na marhabang so di banubijam. Na totong mga ramoti hami masu hami ali Tuhan satu partikian Ali Tuhan siala asidot holong ni rohamdui sa luhut na tuhami ali Tuhan. Satu kinepele Tuhan na lau ubegi sa hatami mahamili Tuhan. Homa na mga ramoti ati-ati dohot pikiran nami bi. Asa buhay ali Tuhan waktu siyami. Jala hulaw kami hatami di bagasan parngulan nami si ganupari. Holang mga son guardia anak mo Tuhan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amen. Shalom mamanginang haangin na pinaribot na niolongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata nagabit turpuk ni jamita di minggu eksaudi ima di enet siang buku besalmen biddo 10 pito mamuka mesian ayat na parjolo tolhas toet na panopon sonon mahatani debata hujau matu kita salut na tangiang ni si David say tangima hasit tongan ale Jehovah tangi homa alu-alukon say tarehon mapinggolmu tutangnya kon sian bibir na somar pangasi say dapotan au sian buhim say ditatap mata mahasitongan nunga didodo horo haki ditikir ho bolngin nai dilala ho duau hape dang adong jupakko Kupopangi doaka pikiraku asa unang mga laosi pamangaku. Saya merjaga doau dilak-lak ni jolma si pangarupa. Diaka pabaheran ni jolma dopakata ni pamangamu. Saya diihut-uhut ton lak-lakakku do aka bugasmu. Dang mauraur pangalakaku. Saya hodo hupal jauh-jauh. Ai dia lusi hodo au. Ale debata saya tare homa pinggol mutuau tangi homa hataku ido ianggo sahatna jala topik hatani debata dihita di mingguta ima ditangi hot debatado jauh-jauh ni partikor amanginang haanggi na pinaribot ani holongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus totu godang jala ragam do namasa di nama dalani ngulu parsorionok kita nama baik kita meken jala dang terpasiding nama baik kita tangis manang na nama baik kita gali gudang doakan namasa nama ngebati sakap ta nama baik kita rugi nama baik acit ruhata marsak nang acit ni daging anak ni parsahitom dodlan akan hasil amangin ang haang ginapinarimot di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus moloro si taunoni moloro namasai tui seduhita mangalualu tui seduhita juju ra gudangan jolma mangalualu manang melapor jauh tu dongan na jolma tu na adong huaso manang jabatan manang talu hoddo tu di mata alahiran na so ditangi hoddo ubahay ni gabi olo mabahay ganggu hapor siyota alanya manginang tayo da maturpuk ni jamitaon ima Raja David parpesalmen natongon manaon arsak ni roa siala parukilon na masa di permuluan na ilele musu ibana ima raja Saul na manggiburu tu ibana anong perkara na diadopi ibana porsuk dihilala ibana jalaboy do honon terpuruk do situasi ni ibana hati ai alani sahalak na dang adong nabuhay gabi
dongan martukar pikiran holat debatado amanginang. Anana ditiki di paretaho Raja Saul dotu saluhutna ise na mengurupi si David ikon bunuon alani danganong naberani dihatiai mengurupi ibana. Damang denang nanyolongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus molo tung mau laki si boluson ni Raja David totong do ibana marpanusat de atu Jehovah totong do di pasahat dirina tu Jehovah marhite tangiang ni Raja David alani yang manginang tangiang ni Raja David do ianggo turpuk ni jamita tuminggo atau ngamanginang marhite turpuk ni jamita di minggu Exaudion adong mato lupoi penting nalao si dohonon na tuhita na parjolo mangido pangurupion sian dewata mangido pangurupion sian dewata bui mahita bereng di ayat na parjolo dohon di ayat na paduahon amanginang dina porsuk dihilala si David siala situasi na maol dia dopi ibana ima na say dilelemus na kinibana mangido pangurupion do ibana tu debata marhite tangiang na dibagasan hapor siyaw na tugu dohot elek-elek tu debata asa ditangihot debata adu-adunay jala dipaida debata hasit tongan na naniula ni ibana sadok tu debata do ibana marhaposa na manginang mangido pangurupion marhite tangiang na molo disukun tuhita amanginang boha molo adong ros taon na bernit manang na porsuk ta taon na taadopi tu debatado hita mangido pangurupion ra ido alusta tu debatado ta pangido pangurupion alaya manginang ternyata adong lotong halak Kristen nama jal o pangurupion sian huaso na harorona dan sian debata huaso na sian purtibion huaso na sian sibolis alania hamanginang aladang togu ha porsyon na buasa ng togu buasa meol ha porsyon na ay nga hupangiro tu debata kalay sugera dinihok panginuki so ditangi horay dang minuto mi buhaon inna dungi alalong tawar istan sian purtibion gabi sian na asing ma di jalo pangurupion HP ujung na tong do tu hamaguan dang tenang nguluna dang sonang ha so haribo-ribo di bana holas sementara do sifat na nadilihoni na pinanggidon na ni nadilihoni tu bana hola pangurupion si debatado na si Tong amanginang buku Ede Pitoras 50 jauh bapak ngurupi di siulaon mi di lehon pos ni roa di ganup tiki nang pesi pataganggu hapor seaon mi jamo toto Tuhanmu majaga ngolumi abang tidak nani homongan mulut tahapor siai tuhatai tajalo pangurupion sian ibana pos marohata dilehod do tuhita
hasonangan, dilihod do tuhita ketenangan, diurupi do hita, dang diluas sita marsa, dang diluas sita holan na tumatangis. Dilihod do tuhita agugo mangadupi akka namasay, alania manginang, holat tu di bata mahita, majalo pangurupiyon. Napadua ho na manginang, gabe halak partigor. Gabe halak partigor. Ima ayat 31:5. Damang ninang nanilokan di bagasan ko ni Tuhan Yesus Kristus. Di boto di batado sa luhut pabahenata, pangalahota, parangeta, di boto di batado pikirata, dohot rohan na bugasi. Buhay tayo da manginang, di tangiang ni si Raja David, tarida ma, si tutu di hati dakon iba na do, di tadda di batado, anggo, dirita sa luhut. Jala tarida do manginang, marhiti tangiang nay, Raja David ima sa halak partigor na mangulu hobartu hatani debata, na mangulu hobartu lomo ni rohani debata, naso mangalao si patik ni debata, di paholang ibana do dirina sian akka ulaw na jorbut, dang diihuton ibana lakani akka pangarupa, totong do laka-laka ni Raja David mangihuton Tuhani. Yakid do ibana sa halak partigor ibana dia do pandidebata anani tumasay hotto haporsyon na yakin ibana di namartang yangi ala di haporsiyai jala di boto ibana do na di tangi hot debata do tangiang ni halak partigor. Amangin ang naniulungan ibagasan Kristus Yesus. Neng mahita niyan songon si Raja David na mangulo di bagasan hasitongan. Ima hasitongan ni debata na mangulahon hata ni debata. Mangulo songon sa halak na porsiya si tutu. Nang manyan nguluta pada hotta siyan hajahaton. Termasuk na tong penyakit hotel. Kosong elatel do plating. Asa martua hita amanginang. Asa mardame hita nguluta. Asa sonang soharibu-ribu kita. Ay takas do didok di pesalmen sada ayat na perjolo sa na tupatuluhon. Martua mahalak na soolo mangihuton tahin yak kaparjahat. Jala na soolo jonjong tudalan ni akka pardosa, jala na soolo sa hudulan, dohot akka pangarehi, say patik ni Jehovah dolomo ni rohana, jala sa ido dipikiri rohana ariya dohot borngin. Songon hau do ibana na sinuan di topi ni batang aik, namar parbuehon parbuena, di hajujupang ni tikina, bulung nape dang olomalos. Jala sude, nani ulana majadi do ima amanginang jabar hatuaw ni akka partigor dia do pani di mata alani gabi halak partigor mahita natama dia do pani di mata natarida may siyan parangeta siganup ari na totong holan mga sahod guwar ni debata na totong holan mangula si ulaon na nilomo ni rohani debata. Nabatulo na manginang ikon jojo holat tu debata ima di ayat napa onopo. Say hodo kupa jojo jala dia lusi hodo wow ale debata. Say hodo kupa jojo jala dia lusi hodo wow ali debata. Namarlapatan mo na manginang ternyata holat tu debata do Raja David pasahaton saluhut pernguluan na beban pikiran
beban kehidupan disampaikan kepada Tuhan. Sudena hinol hosoan ni ibana, sudena dikhawatir hon ibana, holat tu di mata do ibana, jauh-jauh di nama dalani pernguluan na ibana. Dangolo ibana mangasahon diri na sendiri, dangolo ibana mangasahon jolma na asing. Jala tarida do marhiti tangyang nai, iha tindak kon ibana do nadia lusi debata do jauh-jauh nai. Namarlapatan na manginang dang persahalian si Raja David martangiang jauh-jauh tu debata. Dang suam-suam kuku ibana, alai memang hubungan tu debata terjaga dengan baik. Totong holat debata dibain Raja David nagabe pangusadianna, nagabe ingananna mangalu-alu. Ngulu si pertangiang do ternyata Raja David tumas seterida ma amanginang hatugun ni haporsiyaon ni Raja David. Tadado ibana halak partikor dia dopan ni debata, dia lusi debata do alu-alu nai, dia lusi debata do jauh nai. Bohai tamanginang moloro si tawonon tuhita, moloro paru kilot tuhita, nama baik kita gale, nama baik kita tumatangis, nama baik kita manarita, tui seduhita jojo, molo tutuhani, tahapor siai dope, na aluson na jojo manang tanyat tay, molo halak na borsia duhita, halak partikor hita, taulan sakap lomo ni rohani debata, aluson na do hita molo jauh-jauh rade do tuhatai majakon hita amangina. Matius 10 ayat 6 22. Roma hamu tuau, hamu akan loja jalan asorat asa hu pasunang ikon hita hapor sinyai mamanginang molo jauh-jauh hita tu debata aluson na do jauh-jauh tai amanginang nanilokan di bagasan Kristus Yesus adong sahalak perwira Romawi Imam Margoar Cornelius adong don di ulang apostel na memimpin 100 halak prajurit nang pegudang ulaw ni nasida dang adong alasan di ibana dang martangiang maju buar ni Tuhan jala ringgas hiad do ibana hina martangiangi tung macay ringgas nang pe si Cornelius dang halak jauh dia manginang alay adong do hasiholan na balga imamamuji debata ni bangso Israel. Jadi amanginang di tradisi ni halak jauh di adong kebiasaan martangiang tuluh hali sadari hatiyai ima jam sia manogot jam 12 arian do jam 3 potari tersurat do takas di bibeli na ringgas si Cornelius martangiang berarti martangiang do ibana di jam na ditotuhon ni halakin-hakin amanginang haangin na nihulongan di bagasan Kristus Yesus dang adong tangiang manang jojo tu dewata na mari suang molo hot tutu siapor siota jala molo hita ulau hita hanguluon tangiang Jakobus 5 ayat 10b na margubus itu tudo tangiang ni partigor molo di habur juhon tangiang ni halak partigor pasti do dia lusi debata selain martangiang amanginang Cornelius nakin sahalak na burju jala biar mida Jehovah alani i ditangingod debata tangiang na jala boy ibana sikop mangula si ulaw na artina manginang molo mangilu hita molo jauh-jauh hita tu debata bukan berarti kita hanya karena butuh tetapi kita juga harus karena bersyukur jala ikon gabe jolma nama kahanguluhon tangyang itu kita jolma si partangiak kita jonok
jala lab tapa jono dirita tu debata tapa holang dirita sian haja. Ani manginang memang dang taboto cara ni Tuhan mengelusi tangiang manang jauh-jauh alai na pasti diingot ibana do ahana tajalo tu ibana jala diboto debata do ahana rikot tu kita. Alani iya manginang asa ditangihon debata jauh-jauh adong nakitulu si piokota jala si ulhota marhite tupukon ima na parjolo mangido pangrupion siat debata na paduahon gabi halak partikon jalan na patuluhon jauh-jauh holan tu debata. Amen martang yang mahita. Mau lihat mahupa saat rohanami tuho ali Tuhan Jehovah na marabang so di banang ijam nung ngahubigi hami pe ali Tuhan hatami asa jauh-jauh hami tuho ali Tuhan alay Tuhan sisa dosa nami pangalasan nami sa tama hami di hadapanmu ali Tuhan. Ajari mahami ali Tuhan gabe colong partigor mangulahon hatami makahanguluhon hatami ali Tuhan asa tama mahami di hadapanmu ali Tuhan. Atau ngali Tuhan perbadiai mahami ali Tuhan. Atau ngali Tuhan ramoti mahami ali Tuhan. Molotung pero si taon na berniti ali Tuhan. Homa na marguguyo kami ali Tuhan. Tuho mahami majalo pangrupiyo na ali Tuhan. Jala tuho mahami juju ali Tuhan. Holan tuho. Sisalusan ng panglusan namin ni Tuhan. Asa tamahami majalo paso-paso na si pasal tamu Tuhan. Orang mga saon guardia nak mo Tuhan Jesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amen. Shalom mari kita salut na amanginam di batama mga ramoti kita di sude pangoluata. Buema amanginam kita dukung channelon mari kita subscribe, like, komen, dohot boy kita share tuaka alialita dongata keluargata asa builang berkembang channel Kristen di media YouTube jala lamar sangap goarni Tuhata Yesus Kristus. Mau liate Horas Shalom.